አልፈራም ፈራ መስሎ ነው ማንንም አልፈራም ከኔ ጋር ባትሳፈጥ ነው የሚሻለው ተጠንቀቅ እጎዳሃለሁ በእንግሊዘኛ የመጀመሪያው አልፈራም ስትሉ I'm not afraid of you I am not afraid of you I'm not afraid of you ፈራ መስሎ ነው Do you think I'm afraid of you Do you think I'm afraid of you afraid of you ማንንም አልፈራም I fear no one I fear no one ከኔ ጋር ባትሳፈጥ ነው የሚሻለው you better ወይም don't ማለት ትችላላችሁ you better not to mess with me with me mess ተጠንቀቅ እጎዳሃለሁ take care I'm gonna hurt you I am gonna hurt you እናንተ እቺ ሞክሩ ፈርቻለሁ ስትሉ በእንግሊዘኛ thank you